يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сират дуьйцуш, цуьнан жизнеописание юьйцуш, я пайхамар сахьабийн сират дуьйцуш, цара вахар дуьйцуш, кинош цаьрга хьежира, цуьнгахь дукха зенаш ду цуьнгахь. Пайдаш худда цуьнгахь, цхьадолчу хӀуманашкахь, амма бакъда зе дукхах ду цуьнгахь. ХӀунда аьлча цкъа-дале цу киношка дукха хӀума Ӏатте хатта, валлахӀи, хан доцуш долуш долу хӀуманаш Ӏатте хатта, хӀунда аьлча в общем жизнеописании цхьа важный долуш долу хӀуманаш а, ханца дан доцуш долуш долу хӀуманаш вайна передать даь дале, цара сиратах лаьцна, пайхамар сиратах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар сахьабийн сиратах лаьцна, цара вахарах лаьцна. Амма бакъда сценарий язъел, хӀинца киношна моллагӀа долуш долу кино доккхуш хилча, йоккха сценарий язъе еза, каждый деталь описывать е еза, дукха хӀума ду цига чу. Сценарий язъяь яц цара биографишкахь. Сценарий язъяь, дӀа мишта язъяь, просто передавать даьтта, аса в устной форме передавать даьтта, в письменной форме передавать даьтта, основной важный долуш долу хӀуманаш. Амма бакъда сценарий язъяь яц. ТӀаккха сценарий составлять дечо шийгара дукха хӀума Ӏаттуха деза цо. Дукха хӀума Ӏаттуха деза цо цу тӀе. Цул совнаха валлахӀи бух боцуш, достойный доцуш долуш долу хӀуманаш юкъе даьхна цара. ХӀунда аьлча кинош хьадеш болуш болу нах, уьш кинош даха Ӏамийна нах бу, уьш Ӏилма Ӏамийна нах бац уьш. ТӀаккха Ӏалам бац царна уьш кинош хьалдохурш. Цара цхьацца ден разный книжкаш хьаийци муххал дукхах. ХӀума цо дӀахӀоттар дуьхьа цо кино хьадеш хилча, дукха хӀума дезий цо. ТӀаккха сценарий язъеш хилча, дукха хӀума деза. Иза бахьана цара муххал Ӏадаьхдар дуьхьа, цара валлахӀи бух боцуш, достойный доцуш долуш долу хӀуманаш юкъе даьхна. ТӀаккха иза бахьана бух боцуш дӀа бусалба дин противоречить деш тӀе хӀуманаш корадоху цуьнгахь. ШозлагӀа цуьнгахь долуш цхьа хӀума ду, музыкаш хуьлу цу чу. Иза а хьарам ду. КхоалгӀа цу чу хуьлуш хӀума ду, иза кино доккхуш болуш болу нах, дукхах мел бараш, керста нах хуьлу цу чу сниматься деш бараш, актёраш нанять бей цара, ахча дали царна, хьадоккхуш хуьлу иза кино, хӀинца иза арадолуш долу кино, цара цхьацца голливудский уже бу йохучу чу де, хӀинца пайхамарах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керта арадоккхуш долу кино, цхьа голливудский актёраш бу йохучу чу де, хӀинца роль играть долуш. Но пайхамар сахьабаш бу цара хьахӀокхурш, керста нахаца царна. ТӀаккха пайхамар сахьаби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, я раьза хила царна, цхьа сахьаби куц оттаде, хӀинца цуьнан когаметта роль играть де, юха лаьцна стаг кура вогӀу вац. И бусалба вогӀу вац, и керста вогӀу вац. ТӀаккха бусалба стага иза играть дой, хийла де, зина деш, хьарам хӀума леладеш, къаракъ молуш, цара хьо актёрий, цара биографи хьо хьажийча, интернете Ӏаччабеш хьожа лахачул тӀаьхьа, бӀе хӀуманаш хуьлу-кх уьш хӀинца. Шайн вахаргахь, валлахӀи бусалба динца отношение йоцуш. ТӀаккха цара играть ду цара роль. ТӀаккха хьахӀокхурш уьш бу. Иза нийса дац йоху Ӏаламнаха. ХӀинца вай заманан Ӏаламнаха, в частности, Ӏабдуррахьман аль-Баррак яхаш волу Ӏалам стага яхара, уьш хьарам хилар бахьанех бахьана ду йоху цо, уьш роль играть деш болуш болу нах, нечестивцаш, фасикъ нах, Далла Ӏеса болуш болу нах, хьарам хӀуманаш леладеш болу нах, цара пайхамар сахьаби роль играть деш, уьш кинош дахар, иза кинош, цу киношка хьажар, уьш кинош дождар хьарам хилар бахьанех ду йоху цо иза. Цул совнаха диълагӀа цхьа хӀума ду цуьнгахь, ала йиш йолуш, харц долуш, цунах хьадолчу зенех ду аьлла ала йиш йолуш, цара цу киношка играть деш, роль играть деш болуш болу нах, цара сибаташ запоминать ду нах. Масала, Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, хьаваьллачу метте, сразу цунна хьадагадохура, цуьнан куц, цуьнан сибат малагӀа ду, цу кино цуьнан бӀаьрдина долуш долу сурт ду, керста стеган сурт иза дале а, я Ӏеса волуш волу бусалба стеган сурт дале а, цу сурт тӀехь дагавоху цунна иза. Халид ибн Валид яхаш кино дара, бохург дийхьа, Халид ибн Валид хьаваьллачул тӀаьхьа иза дагавохуш хуьлу дукха наха. Я гӀанахь дийхьа, гӀанаш гу царна, уьш бӀаьргуш. ТӀаккха мишта вара иза Ӏумар ибн Хаттаб, мишта вара аьлла аьлча, гӀанахь царна Ӏумар ибн Хаттаб бӀаьргвина ву суна, йоху цхьанна суг. Мишта вара иза описать велла иза аьлла аьлча, хьан аьлча, хьуна дийна ву догӀа, описать дина дези, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀанахь бӀаьргвина ву аьлла аьлча, пайхамар сахьабаш, асхьабаш вайна передать даь долуш долу хьадисаш, пайхамар куц дуьйцуш, иза мишта хинна ву хьаолуш. Иштта цу куцаш соответствовать деш хила ма веза иза, действительно, пайхамар хинна ву аьлла вай олуш хилча, иза гӀанахь цунна бӀаьргвинарг, цунна хетта дара аьлла доцуш. ТӀаккха описать велла иза аьлла аьлча, да, кино чу санна вара иза аьлла, йоху цхьанна, Ӏумар ибн Хаттаб бӀаьргвина ву суна, йоху, цо мишта вара иза аьлла аьлча, Ӏумар ибн Хаттаб яхаш долу кино чу санна точно иштта вара иза, йоху. Иза харц хӀума ду, иза чӀогӀа, хьан аьлча, стеган уйла толхоеш хӀума ду, иза харц хӀума ду, иза хьан аьлча, Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, шен ханнаш бен цуьнан куц тӀехь, иза вайна цуьнан сурт хӀумаш ден ду вайна, вай заманга ден дац. ТӀаккха иза бахьана долуш, саго иза играть веш хилча, цуьнан куц цо хьадаьдар аьлла. Масала, мод йолуш, я мос йолуш иза вара аьлла, Ӏумар ибн Хаттаб баш ду иза. Ткъа запоминать бу уьш нах иштта. Иза бахьанца цу киношка хьежа пайдаш, валла пайда бац цуьнгахь ма дац вай. ХӀана аьлча цхьадолу пайдаш ду цаьргахь. В общем, хотя бы сират довза ма довзий царна, цу киношна тӀе валла. ТӀаккха цул совнаха, цхьа бусалба динца хоттан долуш долу хӀумаш, тӀаккха бусалба нах лайна йолуш йолу халонаш, бакъонца, тӀаккха хьуна хьан юьйцуш мо доцуш, явно бӀаьргаш долуш долу хӀуманна дика хӀума хьаэца саги хьаькъало. И бӀаьргаш долуш долу хӀума дика освоить ду саго. Иза бахьана долуш, пайда валла бац а дац вай цух, амма бакъда зенаш дукха доккху цуьнгахь. Зенаш дукхагӀа ду пайдал. ХӀана аьлча Ӏахийна саго лекци ладугӀур дикагӀа ду цунна, сират дуцуш пайхамар сахьаби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вале а, и пайхамар асхьабаш, Дела реза хила царна, цара сират дале а, хьо Ӏомаде воллуш вале, хьуна лекци хьалото я Ӏалам саги къамел ладугӀур дикагӀа ду, тулжагӀа ду, иштта ладугӀу декхар ду иза, иштта хан иза хӀинцалц, иштта кинош дуьллехь. ТӀаккха иза тулжагӀа ду, хӀана аьлча хьайн иза чулацам айхьа хьалаьца беций, запомнить бен деций, юха хьаоттий, шозлагӀа хьажа, кхозлагӀа хьажа, дезалагӀа хьажа, хӀана аьлча хьо цуьнга мел хьоьжучу хенахь хьуна мел хуьлу хьуна, Ӏалам саги хьехам кӀала мел луучу хенахь мел хуьлу хьуна, Делгара ду хьуна, къинхетам Ӏад белла хьуна, хьо цуьнга ладугӀуш мел вацучу хенахь. Амма бакъда, кинога хьо хьажа вара аьлла, хьуна зе дала кхерам бу цуьнгахь. ТӀаккха цу хӀуманах ларвалар дикагӀа ду, иштта киношка ца хьежар дикагӀа ду, иштта дош ца дер дикагӀа ду, тулжагӀа ду, бусалба наха шайн дин ларде деза, шайн дин эггара чӀогӀа, шен лардеш долчу хӀуманах эггара чӀогӀа лардер дин хила деза, хӀана аьлча бусалба динал дикагӀа долу ниӀмат Дала сага дан дац, иза бахьанца дин ларде деза саго. Валлаху аӀлам. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.